Admis à l'hôpital pour des boutons, Grégory, 12 ans, meurt en ICU. Ses parents dans le flou. Samdi gramatin, nou amenn li Grand Sud. Nou amenn li, bann la fer enn pikir, bann la demann pikir lavenn dan Grand Sud. Apre sa, kan nou vini, tanto nou trouv, koumadir, koumans revolte so lekor. Nou amenn li lopital. Nou amenn li lopital, bann la fer trwa pikir, enn serom. Bann dokter la pa dir nou pou ki zafer pikir, ki zafer serom. Sa zot pa dir. Nou retourne, dimans nou reamenn li lopital, tanto. Nou amenn li, bann la gard li. La, lendi gramatin, bann la sone ki li desede. Parski ziska ler nou pa konn exakteman ki ena. Konpran, parski nou santi koumadir enn zafer defann dokter osi. Parski koumsi al zwenn sa dokter la, bann la dir dokter la pa pe travay. Pourtan dokter la ti dir mwa vinn zwenn li gramatin. Pa ti pe travay, pa ti kapav dir mwa vinn zwenn li. Sa osi nou bizin kone kifer bann la dir pa pe travay. Ki pou fer? Non, me demin, mo pe al fer, mo pou al lopital, mo pou al, ena lantre, mo pou al zwenn sa. Non, non, pou pourswiv akoz sa, parski apre sa neglizans medikal, nou bizin pourswiv. Parski enn dokter, li pa kapav tir lavi enn zanfan koumsa. Li bizin reflesi, fer zanfan la ena enn fami, li ena enn lavi, li. Parski zanfan la, li pa ti enn zanfan maltrete, li pa ti enn zanfan non, li ti bien kot li. Li pa ti enn zanfan neglize, tou seki zot, li pa enn zanfan pas mizer, li pa nanye. Avan li ti fer enn zafer, ti bizin demande si zanfan la, li mank, sipa li ena enn problem, sipa ki, li pa kapav met enn pikir enn zanfan, enn zanfan malad ziska li mor. Li pa kapav fer koumsa. Enn pikir la, bann la pa dir ki pikir. Dan pikir zot inn fer, zot inn touy mo zanfan, sa sir. Zot inn negliz mo zanfan lor medikal. E mo pa pou res koumsa osi, mo pourswiv laba lopital la, mo pourswiv dokter la osi. Parski mo zanfan li pa la, zot pa kapav ranplas li, parski mwa ki kone ki mo pe resanti. Enn parti mo lekor inn fini tonbe, mo zanfan ti tou pou mwa. Tou. Tou mo problem, tou so zafer nou koze ansam, tou mo bann zafer. Pa kapav enn dokter, li net pou li fini so travay fasil, li tir lavi enn dimoun. Li bizin kone ki dimoun la li resanti. Mo pa pou les li koumsa osi. Mo lamor, mo zanfan pa kapav vinn res insansib koumsa. Parski enn zanfan, li pa ti malad, li pa ti nanye, li ti normal, li ti for, li ti tou. Li pa ti ena okenn problem. Li manze normal, li tou normal, li tou. Li pa kapav enn zafer koumsa. Arive deswit, deswit pou zordi, pou demin, pandan 3 zour to malad, to mor enn sel kou, non, pa kapav koumsa. Pa ti ena okenn problem. Koumsa li pa ti ete, ti zis tanto, li fini get so fim. Wi, lerla li pou fer so devwar, li pou rant dan tanto 5h30, li pou zwe enn tigit ziska 6h, 7h mwin 15, li pou rant lakaz, bengne, li manze, li pou res andormi. Li fer so spor toulezour. Li pa enn zanfan ti fatigan, li normal, enn zanfan li bien normal, li for tou. Li ti bien kosto, li for tou. Li pa kapav enn kou koumsa.